Dziękuję wszystkim patronom Akademii Gitary, bo to właśnie dzięki waszemu wsparciu mogę robić to, co kocham najbardziej. Dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Dzisiaj główny riff z utworu Canon Rock, czyli tak zwany Canon Indie, tylko w wersji takiej fajnej z powerem. Tutaj mała ciekawostka na wstępie z mojej strony. Pamiętam, jak ja zaczynałem swoją przygodę z nauką gry na gitarze, to bardzo mi się podobał ten kawałek, ale jeszcze wtedy nie byłem w stanie go zagrać, po prostu był dla mnie zbyt trudny, aż w końcu, niedawno, jakieś 3 dni temu sobie o nim przypomniałem i mówię, spróbujemy swoich sił. Na szczęście tym razem się udało. Nie uczyłem się go jeszcze całego, bardziej się skupiłem na tym głównym riffie, ale byłem bardzo zadowolony, że po tylu latach po prostu taki mały smaczek udało się odkopać. I tutaj mam pytanie do ciebie następujące. Jaki jest dzisiaj utwór, który bardzo chcesz zagrać, ale jeszcze go nie potrafisz zagrać, bo jest za trudny i masz nadzieję, że za te parę lat nauki w końcu się uda go zagrać? Bardzo jestem ciekaw twojej propozycji. Może przekształcę to kiedyś w lekcję, może nie. Zobaczymy, czas pokaże, a póki co zapraszam na lekcję. Wszelkie materiały dodatkowe do moich lekcji na YouTubie, takie jak wideotabulatury, pliki Guitar Pro oraz tabulatura w PDF-ie, są dostępne dla patronów oraz dla osób wspierających kanał. Informacje o tym, jak uzyskać dostęp do materiałów, znajdziesz w opisie tego filmu. Ajajaj, jak się to fajnie gra. Pora na sekcję z mini tłumaczeniem pomocniczym. Po pierwsze, cały czas kostkujemy tutaj w dół, po drugie mamy mieszankę power chordów wraz z dźwiękami melodycznymi. To takie podstawy. No i cóż, zaczynamy od power chordu D, gramy go tak. I teraz małym palcem i serdecznym, 8-7 próg i piętro wyżej power chord A. Teraz zauważ, odchylam tak rękę, żeby środkowym palcem i małym zagrać te kolejne dźwięki, 5 i 7 próg. I tutaj zmieniamy, teoretycznie zmieniamy dźwięk z 5 progu 6 struny na pustą 5 strunę, ale to jest zawsze dźwięk A wtedy. To po prostu ułatwi nam troszkę przejście, da nam trochę czasu, żeby przejść w dalszą część gryfu na power chord po polsku H, po angielsku B. Warto poćwiczyć ten moment, żeby tak sobie płynnie przeskakiwać kostką i staraj się trzymać tą kostkę możliwie blisko strun, żeby ona daleko nie odskakiwała. Tutaj mamy prostą zagrywkę power chord Fis do power chordu E, który łapiemy mini poprzeczką barre. Power chord G. Gramy go tak, puszczamy te dwa palce i przekładamy tutaj na 5 i 4 próg struny 4 i 3. Gramy po prostu dwa uderzenia i slide. I teraz ten palec zostaje i wokół niego układamy z powrotem power chord D. Czwarty, trzeci, pierwszy, trzeci palec. No i progi 8, 7, 5 i znowu 7. I teraz coś takiego. Musimy grać tak, power chord G, teraz slide, pull off i mamy palce od razu pod power chord A gotowe. I tutaj tak samo, slide środkowym i małym palcem pull off i tak od nowa, nie? Oh yeah. Teraz zapraszam na sekcję grania w wolnym tempie, tak aby można było sobie poćwiczyć razem ze mną. We'll be right back.
Mam nadzieję, że z pomocą tej lekcji udało Ci się nauczyć grać tą piosenkę. Jeśli tak, to daj znać w komentarzu, jak Ci poszło, zostaw łapkę w górę pod tym filmem oraz zasubskrybuj ten kanał. Możesz również rozważyć zostanie patronem i za drobną kwotę wsparcia zyskać naprawdę wiele edukacyjnych gitarowych materiałów. Dzięki za uwagę i do zobaczenia w następnym filmie.